Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Koru Santa Bakhita Becora atu prepara an di'ak liután molok partisipa iha eventu. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia-menon ne'e hafoin partisipa misa agradesimentu husi Koru Santa Bakhita Becora, ne'ebé foin lalais hola parte iha eventu Tasa Avó Nana modalidade koru. Líder nasionál ne'e husu ba Koru Santa Bakhita Becora atu prepara an di'ak liután molok tuir eventu ruma. Parabéns ba imi hotu. Hahú tiha ona, imi partisipa tiha ona, mas agora tenke prepara an nafatin. La'ós de'it katak semana ida be eskola atu ba kompetisaun, mak foin. I love you, I love you. Prepara nafatin, hili múzika ne'ebé di'ak. Para to'o semana ida ba ho konfiansa. Labele fuma, para imi-nia lia ne'e sai ikus fali kuandu nune'e ona. Ha'u haree ba múzika ne'e kapás di'ak, imi fó volta. Manán di'ak, betul-betul fó volta ba Timor. Fó tiha volta, ba ita sei haree, ida ne'ebé di'ak liu, sei ba Indonézia karik, ba fali fatin seluk karik, para tudu. Fundadór Koru Santa Bakhita Becora, Padre Carlito da Costa Araújo, enkoraja Koru Santa Bakhita atu nafatin treinu ho di'ak. No agradese ba Xanana Gusmão ne'ebé inisia eventu Tasa Avó Nana ho modalidade koru. Sestu lugar, ne'e haree hanesan esperiénsia, hanesan motivasaun ida ba imi, atu iha konkursu sira ne'ebé mak sei tuirmai iha kasan liután. Ikusliu, hakarak agradesimentu profundu ba Avó Nana, ne'ebé mak liuhusi kompetisaun ne'ebé mak selebra dala ne'e, halo grupu Bakhita sira bele espresa sira-nia abilidade, sira-nia talentu. Espera katak tinan oin sei iha tan, atu nune'e sira labele nafatin iha sestu, mas mais ou menus terseiru lugar. Se di'ak liután primeiru. Jadi obrigadu. Avó Nana ne'e labele ansi, ansi ne'e mundu lalais. Serimónia agradesimentu ne'e partisipa husi membru Koru Santa Bakhita Becora, inklui família. Koru Santa Bakhita sai sestu lugar iha eventu Tasa Avó Nana modalidade koru. Jimmy Fernandes, Tito Silva, GMN.